नमो नमः. गीताभ्यासे 2-71 विहाय कामान्य सर्वान. A study by S.L. Abhyankar, Mumbai, Mangalwasare, October 13th, 2020. It would be good to begin every session of Gita Abhyasa with recitation of Gita Dhyanam and the Namanavakyam. Om Parthaya Pratibodhitam Bhagavata Narayanena Swayam Vyasena Grathitam Purana Munina Madhye Mahabharatam Advaitam Mrutavarhinim Bhagavatim Ashtadashadhyayinim Ambattvamanusandatami Bhagavad Gite Bhavadveshinim. Om Shri Paramatmane Namaha. विहाय कामान्यः सर्वान् पुमांश्चरति निःस्पृहः निर्ममो निरहंकारः स शान्तिमधिगच्छति. पदच्छेदाः. विहाय कामान् यः सर्वान् पुमान् चरति निःस्पृहः निर्ममः निरहंकारः सः शान्तिम् अधिगच्छति. वाक्यांशोऽभ्यासः. I have columns here for अनुक्रमांकाः, अव्ययाः, अन्ये सुबन्ताः, कर्तृपदीयाः, पूरकाः कर्तृपदीयाः, कर्मपदीयाः, क्रियापदीयाः. And the first clause, यः पुमान् सर्वान् कामान् विहाय. Again, यः पुमान् निःस्पृहः निर्ममः निरहंकारः चरति सः शांतिम अधिगच्छति. वाक्यांशशः पदाभ्यासाश्च. यः पुमान् सर्वान् कामान् विहाय. यः यत् इति सर्वनाम. अत्र पुल्लिंगं प्रथमा एकवचनं. ही हू. पुमान् पुमत् विशेषणम्. अत्र पुल्लिंगं प्रथमा एकवचनं. वन विथ मैनलीनेस, वैलर. सर्वान् सर्व, ऑल सर्वनाम. अत्र पुल्लिंगं द्वितीया बहुवचनं. कामान् काम डिजायर पुल्लिंगं द्वितीया बहुवचनं. विहाय वि प्लस हा तृतीयगणीयः परस्मैपदी टू फर्से तस्य लबन्तं विहाय. यः पुमान् निःस्पृहः निर्ममः निरहंकारः चरति. निःस्पृहः निर्गता स्पृहा यस्मात् सः बहुव्रीहि हैविंग नो एस्पिरेशन. निर्ममः निर्गतः ममः मत्वस्य भावः यस्मात् सः बहुव्रीहि हैविंग नो अटैचमेंट ऑफ माय माइन. निरहंकारः निर्गतः अहंकारः यस्मात् सः बहुव्रीहि हैविंग नो ईगो. चरति चर प्रथमगणीयः परस्मैपदी टू मूव अबाउट. लट् लकारः प्रथमपुरुषः एकवचनं. सः शान्तिम् अधिगच्छति. सः तत् सर्वनाम पुल्लिंगं प्रथमा एकवचनं. ही. शान्तिं शान्ति पीस स्त्रीलिंगं द्वितीया एकवचनं. अधिगच्छति अधि प्लस गम प्रथमगणीयः परस्मैपदी टू अटेन. लट् लकारः प्रथमपुरुषः एकवचनं. शांकर भाष्यम. एल्यूसिडेशन बाय शंकराचार्य. विहाय परित्यज्य कामान् यः सन्यासी सर्वान् अशेषतः कार्त्स्नेन पुमान् चरति जीवनमात्रचेष्टाशेषः पर्यटति इत्यर्थः. निःस्पृहः शरीरजीवनमात्रेपि निर्गता स्पृहा यस्य सः निःस्पृहः सन्. निर्ममः शरीरजीवनमात्रा क्षिप्तपरिग्रहे अपि ममेदम् इति अभिनिवेशवर्जितः. निरहंकारः विद्यावत्वादि निमित्तात्मसंभावनारहितः इत्येतत्. सः एवं भूतः स्थितप्रज्ञः ब्रह्मवित् शान्तिं
सर्वसंसार दुःखोपरमलक्षणां निर्वाणाख्याम् अधिगच्छति प्राप्नोति ब्रह्मभूतो भवति इत्यर्थः। सैषा ज्ञाननिष्ठा स्तूयते। अन्वयार्थ यः पुमान् one who has valor सर्वान् कामान् विहाय by forsaking all desires निस्पृहः निर्ममः निरहंकारः चरति goes about having no aspirations, no attachments, no ego. सह शांतिम सह ही शांतिम पीस अधिगच्छति attains. छंदो विश्लेषण विहाय कामान्यः सर्वान् अष्टाक्षराणि मान्यः सर्वान् because of rwan स also gets द्वे मात्रे एतेषां मात्राः द्वे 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 and rwan is द्वे मात्रे पुमांश्चरति निस्पृहः अष्टाक्षराणि ति निस्पृ एतेषां मात्राः एका द्वे एका निर्ममो निरहंकारः अष्टाक्षराणि रहंका एतेषां मात्राः एका द्वे द्वे स शान्तिमधिगच्छति अष्टाक्षराणि धिगच्छ एतेषां मात्राः एका द्वे एका प्रथमे पादे अनियमः because it should have been 1 2 2 whereas it is 2 2 2 so a deviation प्रथमे पादे अनियमः अन्यथा अनुष्टुप् छन्दः स्वाध्यायः notes of self study. It seems Shankara Bhashyam elucidation by Shankaracharya is excessive compared to the simple straightforward meaning detailed in Anvayartha. In the table below is a comparative study of how words phrases are detailed in Anvayartha and elucidated in Shankara Bhashyam. So I have columns here for Shloke Anvayartheshu Shankara Bhashyam. Item 1. Yah Puman, one who has valor. Shankara Bhashe Sannyasi. Sarvan, all. Asheshatah Kartsnena. Kaman, desires. Jivanamatra Cheshta Sheshaha. Vihaya, forsaking. Parityajya. Charati, goes about. Atati. Nispruha, having no aspirations. Sharira jivana matrepi nirgata spruha yasya saha nispruha san. Nirmamaha, having no attachments. Sharira jivana matra kshipta parigrahepi mamedam ityabhinivesha varjitaha. Nirhankaraha, having no ego. Vidyavattvadi निमित्तात्म संभावना रहिता सह ही सह एवं भूतः स्थितप्रज्ञः ब्रह्मवित् शांतिम पीस सर्वसंसार दुःखोपरमलक्षणां निर्वाणाख्याम् अधिगच्छति अटेन्स प्राप्नोति ब्रह्मभूतो भवति. A note sort of epilogue is there in Shankara Bhashyam Saisha Jnananishta Stuyate. One would agree that elucidation in Shankara Bhashyam is excessive and would need study also of all the Sanskrit there. Anyway, because it is excessive, I think I would not go into that. It may be noted that in the tabulation of Vakyamshashobhyasaha, the phrase Yah Puman has been shown as Kartrupadiyaha both at 1a and 1b. This is grammatically correct because a phrase having twantam or lebantam should be samana kartruka. So Yah Puman is the Kartrupadiyam which is samanam both at 1a and 1b. Actually, the previous shloka Apuryamanam achala pratishtam samudramapa pravishanti yadvat तद्वत् कामायं प्रविशन्ति सर्वे सशांति माप्नोति न काम कामी also detailed who attains peace. Sashanti माप्नोति. In this shloka also we have Sashanti Mathigacchati. Looks like
These two shlokas together specify the following criteria of eligibility for attaining peace. Yam achala pratishtham sarve kamaha samudramapah iva pravishanti सह पुमान सर्वान् कामान् विहाय निस्पृहः निर्ममः निरहंकारः चरति स शान्तिमाप्नोति स शान्तिमधिगच्छति. I am prompted to deliberate on the difference between a statement A yamachala pratishtham sarve kamaah samudramapah iva pravishanti and A yah puman sarvan kaman vihaya charati. I think the statement A refers to desires caused by external attractions. Yam sarve kamaah pravishanti. So enter from outside to inside. The statement A refers to desires emanating in one's own mind. The word puman is not to be understood to be connoting any gender bias. The criteria of eligibility for attaining peace are for everyone who wants to strive for peace. What the word puman connotes is that the practice sarvan kaman vihaya charati requires pumatvam, manliness, which I interpreted as valor. Without valor, you cannot practice sarvan kaman vihaya charati. It is important and interesting to note that the criteria of eligibility are enumerated for attaining peace, not happiness. The tradition is to both begin and close recitation of scriptural texts with Shanti mantra, not Sukha mantra. Or one can say that peace, the invocation Om Shanti Shanti Shanti, is itself ultimate happiness. Shubhamastu.